Chinram au aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tui caan khalah July ni 17 tlawngkai ni li zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Zinglam ah thuthang phuanmi kan nei zo ih video hmaisa ah thlir le ngai theih ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu AA pawl ih raldo thiamnak a fak thu Salai Htet Ni in a sim. Hakha peng ihsin a lengsuak duhtu mino pawl cun theihpinak ca nan ken ṭul tiin CDF Hakha in thu an suah. Ralbawi pali telin ralhrang 40 an thi. Ralkap mithar pawl ralhmai tuangtu ah an hmang. Tamu peng ah an kap aw timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. AA pawl ih raldo thiamnak fak thu Salai Htet Ni in a sim. Rakhine ramkulh sung ih um ralhrang pawl do in khuapi pakhat hnu pakhat a la zut zo theitu AA pawl ih raldo thiam dan a fak zet thu CNA thuphuangtu Salai Htet Ni in a sim. Ṭhalpau dothlengnak ah kan unau AA pawl ih raldo thiam dan hi ka fak zet a si. Ka lungawipi zet. Cun ralkap kawngsil pawl thazaang an ca zetnak Paletwa peng sung ih ralhrang kem pawl khal a zaten an la thluh thei, ka lungawi tuk, ka lo suang tuk. Asinain AA pawl in Paletwa peng sungah thuneihnak an lakmi hi cu poi ka ti tuk rori a si. Ral in dosak ih duhsak zetin ralhrang in dawisuahsakmi parah cun ka lungawi tuk. Mah lawngte Chin ramkulh sungah politics lam ih nan hrawlawkmi hi cu poi kan ti zet a si. Ngaingaite ti ahcun hi hmunram cu Chinmi pawl in kan lak zomi a si. Cumi ah nannih in ukawknak lam cutin khatin, mipi pawl cutin khatin nan timi hi cu duhsaknak a si loin ka ruat. Asinain ral lam ih a him hrih lo ruangah hitin nan ti tla si men thei. Ziangtin nan feh tum ti cu kan thei ban lo. Chinland Council tlai cun Chin ramkulh sungah kem kan la ngah asile ukawknak hnaṭuan pawl cu CNA in kan fehpi lo ih tualsung hriamkai pawl hnenah ukawknak kan ap ṭheh. Curuangah AA pawl in Paletwa peng sungah ukawknak nan fehpi ding a si khalle tualsungmi pawl ih duhnak thlunsak tum uh, tiin Salai Htet Ni cun a sim. Rakhine ralkap AA pawl cu ralhrang kem pawl an la ṭheh ih Paletwa peng sungah ukawknak an fehpi hnu CB sungtel Chin ralkap pawl training pe rero an si. Paletwa peng telin Rakhine ramkulh sung ih khuapi 14 pawl cu AA pawl in an la ngah zo ih a tang hrih laimi Sittwe, Kyaukphyu le Manawng khuapi pawl khal an do rero lai. Cun tu khalah AA pawl cun Magway ramṭhen, Pakokku ramṭhen le Irrawaddy ramṭhen sung ih ralhrang kem pawl khal tualsung hriamkai pawl thawn an do rero lai. Hakha peng ihsin a lengsuak duhtu mino pawl cun theihpinak ca nan ken ṭul tiin CDF Hakha in thu an suah. Chin ramkulh Hakha peng ah hrambun in ṭhalpau dothlengnak ah ralhrang do rerotu CDF Hakha cun Hakha peng sungin a lengsuak duhtu mino pawl cun theihpinak ca nan ken a ṭul tiin mizan July ni 16 ah khan mipi an theihter. Lengsuak duhtu mino pawl in theihpinak ca nan ngan tikah mino pohpoh in nan ngan thei lo ding. Damlonak ruangih pe awk ṭultu pawl in sibawi ca nan neih a ṭul. Cun sungkhat thisen zompi in thihlo an tong a si ahcun tetti nan neih a ṭul. Cuhleiah an kir sal lo asile keimah in kai ding tiin amah khansaktu ding nan neih bet a ṭul. Cuvek ih dam lo a si, thihlonak le amah khansaktu hi a dik ko a si tinak ah venglal a si lo le pastor pawl in theihpinak ca ngansak ding a si. Cumi hnu lawngah lengsuah awi an si ding ih an kir sal lo a si ahcun amah khansaktu in ṭuanvo a la ṭheh ding. Cun kir ding ih kawhmi mino kum 16 ihsin kum 35 karlak pawl cu Hakha peng sungah a ra kir lotu le dan thlun lo ih lengsuaktu pawl cu Hakha peng sungah an lut sal thei nawn lo ding, tiah CDF Hakha in an thusuahmi sungah an tarlang. Kan dung July ni 3 zan khalah CDF Hakha in thusuah an nei zo ih Hakha peng sung suak mino hmuahhmuah in Hakha peng suahsan lo dingah le a suaktu pawl cu check gate ihsin kirter nan si ding. Mino mipa hmuahhmuah in Hakha Township Reserve Force training ah training nan kai thluh ding. Ṭhalpau dothlengnak caan sungah Mizoram le ramsung hmun dangdang ih thleng mino mipa hmuahhmuah cu 2025 July thlacem hlan rori ah Hakha peng sungah nan ra kir thluh ding. Ṭhalpau dothlengnak caan sungah ramdang thleng zo pawl in 2025 kum sungah dollar 1000 tal nan thawh ciar ding tiin an tarlang. Ralbawi pali telin ralhrang 40 an thi. Paku ramṭhen Yitasi peng Sittawng tiva nisuahnak lam ih hmunram nortu ralhrang pawl cu tualsung hriamkai pawl in an rak do ih ralbawi pali telin ralhrang 40 an thi, tiah PDF hotupa in a sim. Kan dung July ni 4 ah khan Yitasi peng Kayin Chawng lilawn ih ṭanhmun khuartu ralhrang 40 rual hrawng in Yiluai khua lamah hmunram an rak nor ih inn an nawhkang ruangah inn 40 hrawng a kangral. Curuangah tualsung hriamkai pawl in an va do ih tuarnak neknek in dung an sip thluh. Tawngu hrambun ralhrang pawl le Sua khuapi lam ihsin minung an rak kuatmi pawl thawn hmunram an rak nor. Yiluai khua an lut ih inn an nawhkang. Cumi ah kan ralkap pawl in an rak kap. Mipum an tam tuk ruangah dung kan sip ih khuasung an lut ngah thei. Khuasung an luh veten inn an nawhkang hngal ih inn 40 hrawng a kangral. Ralhrang pawl hi 200 hrawng an si ih khuasung luttu pawl cu 40 hrawng an si. Inn an nawhkang ih dung an sip sal. Hi khua hi inn khi an tam lo ih kan nuai ciamco an phan ruangah dung sip sal an si, tiah PDF hotupa cun a sim. Cun July ni 7 ah khan Kayin Chawng khua ah dung ra siptu ralhrang pawl cu mipum an bet aw ih thazaang 200 rual thawn bur thum in hmunram an rak nor. Cutin do awknak suak ih sunvute rori in do awknak a sosang. Hi ṭum ah ralbawi pali telin ralhrang 40 hrawng an thi ih ralhrang 20 hrawng in hriamhma an tuar. July ni 5 le ni 6 tiang cu kan kap aw lo ih khat le khat kan bawh aw. Cumi lai ah mipum an rak bet aw ih July ni 17 zinglam nazi 8 hrawng ihsin Yiluai khua le Pingnepin khua lamah bur thum in hmunram an rak nor. Bur hnih pawl in Pingnepin khua an rak pan ih nazi 4 sung hrawng do awknak nasa ten a suak. Ralhrang pawl cun ralthuampi an rak hmang ih hmai an rak nor. Kannih khal in thang kan rak kam ih kan duhnak hmun thleng dingin lamzin kan rak on. Vei thum tiang hmai kan norter ih kan duhnak hmun an thlen laifangah kan rak nuai ciamco. Nazi 4 sungah ralbawi telin ralhrang 40 rori kan kap that man ih an ralthuam le mithi ruang pawl hnukin dung an sip thluh. A thaizing ah hmunram thianfainak kan tuah, tiin ṭuanvo neitu cun a sim. Cutin do an tuah hnu ralhrang pawl cu Sittawng tiva nitlaknak lamah dung an sip thluh ih tualsung hriamkai pawl cu mithi le hriamhma ngah an um lo, tiah theih a si. Hi raldonak pawl cu Naypyidaw Battalion pawl a simi Battalion 801, 802, 803, 804, 805, 806, 807, 808, 901 le Battalion 3504 pawl ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Ralkap mithar pawl ralhmai tuangtu ah an hmang. Ralkap Kawngsil in do awknak hmun pawl ah ralkap mithar pawl hmaisabik ah an ret ih thihcilh an fial. Dungsiptu pawl cu kan lo kap that ding tiin an hro thu mipi ralkap hnen ih tlanlut ralkap mithar pawl in an sim. Karen ramkulh Tingkan Nginawng hrambun Khamaya 355 Battalion ihsin ralkap mithar Awng Nai Li, Khalaya 117 Battalion ihsin ralkap mithar Nawng Phiu Ui, Khamaya 355 Battalion ihsin ralkap mithar Kong Ṭhet Awng pawl cu KNLA hnenah an tlanlut ih ralkap kawngsil in do awknak hmun pawl ah ralkap mithar pawl hmaisabik ah thihcilh dingin an ret thu an relsuahmi a si. Ralkap kawngsil in kan neh nawn lo hmanah dunglam ihsin thu in pe rero thotho. Ralthuam le a daih in in ken lo. Hotu pawl cu dunglam ah an um men ih ralkap mithar pawl lawng hmailam ah in fehter. Ralkap sung khalah mi an hmuhsuam tuk. Raldo lai ah dung nan sip lo ding. Nan sip asile kah that nan si ding tiin mi an hro rero, tiah ralkap mithar Awng Nai Lin cun a sim. Mipi ṭaang sung ih lut ralkap mithar Awng Nai Lin cu Makui ramṭhen mi a si. Yangkung ih hna a ṭuan lai ah venglal in a bum ih cutiin a duh lo na cingin ralkap an ṭuantermi a si. Cutivek thotho in ralkap mithar Kong Ṭhet Awng khal in ralkap mithar pawl lawng hmailam ah in fehter ih thihcilh ding rori in raldo in fial. An tuah thei lomi tiang ralkap mithar pawl in fial ih ka tuar thei nawn lo ruangah ra tlansuak ka si, tiah a sim. Ralkap sungah ralkap mithar pawl cu ralkap kawngsil in nasa ten in hrem ih anmah ṭih tuk dingin in tuah. Hrinhrauhnak in mi an uk ih kan duh lo na cingin ralkap in ṭuanter, tiah ralkap mithar Nawng Phiu Hui khal in a sim. Ralkap Kawngsil in 2024 April thla ihsin ralkap mithar an ko thok ih tu ahcun a ṭum 15nak tiang training an pe rero thlang. Tamu peng ah an kap aw. Sakai ramṭhen Tamu peng Panta khuakiang Khamik khua ah mizan ah nasa ten an kap aw ih tualsungmi pawl fimkhur ten um uh tiin PDF pawl in an theihter. Panta khua ah ṭanhmun khuartu ralhrang pawl in hmunram an rak nor ih zan nazi 10 hrawng ihsin do awknak a suak. Tu hrih ahcun kan dinhmun cu rel a thei hrih lo, vanzam kan ralrin a ṭul. Do awknak suak tinten ralhrang pawl in vanzam an hmang ringring ih kan ralrin a ṭul. A sun a zan rori in kan ralrin a ṭul, tiah PDF palai cun a sim. Khamik khua cu Panta khua thawn peng hrek hrawng lawng a hla aw ih ralhrang pawl in hmunram an rak nor ruangah kap aw an si. Ralhrang pawl lakah tapung le Biusawṭhi pawl khal an tel, minung khal an tam. Tuizing July ni 17 zing ahcun meithal puak awn kan thei nawn lo nain ralhrang pawl cu Tamu khuapi sungah an vak rero lai, tiah khuami pawl in an sim. Tamu peng Panta khua le Minta khualeng hmun thum ah ralhrang pawl ṭanhmun an khuar ih Tamu khuapi thawn peng 6 hrawng ih um Panta khua hi an hmunpi bik ah an hmang. Panta khuakiang ihsin Khamik khua telin a kiangkap khua pawl cu mipi ralkap pawl in an ciah neh zo ih vanzam thawn bom thlak dingin ralhrang lamṭang pawl in online parah an au rero zo. Tamu pengkulh sung Khampat khuapi le Miuta khuapi pawl cu mipi ralkap pawl in an la ngah zo ih ralkap kawngsil cun Tamu khuapi lawng hmunram an nei thlang tiin PDF palai cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.